Kukuna motor jabs kan olan. Jarama içecekti onu. Öyle. Ey moş. Mına yekio basımızda bele boldu koy, bele boldu. Özüm kolun alasın au, na yekio bar koy. Kanat egemiz özümüz ben özümüz bolayıkça. Malın basın kurayış deyip ağılık egemiz koy. Ana Murat degen kaynan bar edo bilesin mi benim? Sonun üyünü sorabağamız. Jalınıp jalbarınıp. Енді кеп мал ұстап, енді сиыр сауып, күнімізді көріп жүрген кезде, мына екеуі жетіп келді ғой. Қасақана сол Мұраттың сиырын доқпандырып өлтірген ғой бұл екеуі. Білмеймін, ана электрошокер дей ма, сондай бір ұрып өлтірген ғой. Ана қатыны да бір кесапат біреу екен. Қолымдағы бүкіл алтынымды комплектінің бәрін шешіп алды ғой. Мына қалаға жете алмай жатсақ, мына мен көке я. Штангілерім бәрі не ақ қойған жақты, есіріп қойған жақты ғой я көке я. А, қанаттың қолындағы бірақ жүзігі бар еді өзі. Сен пәлен бұл, пәлен жыл болып тағып жүргенде. Соны ана күйеу шешіп алды ғой. Енді дым жоқ, дым жоқ. Қолымызды мұрнымызға тығып қалаға келе жатырмыз енді. Қанаттың бетіне қарай алмай отырмын ғой, ялып отырмын. Қанаттан жаман ят болды бар ғой. Бопты емес жақсы. Қанат қарап отыр ғой, табы. Үйтіп бет мұншағын төгілмей ақ қойсын шай жама. Осының бәрі сенің планың бар ғой. Әтеге шақырдың ана екінің де. Әтеге шақырып, сана Мұраттың сиырын өлтірдің деп, сана үйден қуып жіберсін деп. Ескі қоя қарсаяны, удар болған сияқты, көке алды, плотты удар болған сияқты, көке я. Мына капотта краскіленген сияқты, көке я. Шіріп кеткен ғой, анаңарсын, бәрі шіріп жатыр ғой. Ржавшина, ржавшина болып жатыр ғой. Негізі қай жылғы көке? А? А, көке? Қазір вообще сұрақтарға жауап беріп жатқан жоқсыз ау, дей ме? Айырым, үндемей жатыр ғой көке. Бар ойың енді қалаға кету, ауылда тұрмау да сенің бар ойың. Бүкіл жамандықтың мен сетті деп ойлайсың ба сен? Екеусіңдер, екеусіңдер. Мама ішкенді қосса? Е, мамам тіл тигізбесе мен. Қош. Істейсің сен, мойындамай отырсың ғой, осының бәрі сен пландастырғансың мен. Жаңа ойландым мен бар ғой. Бір күнің көтін көрген бәлесің ғой сен, сенен бәрі шығады сенен. Ойфырмай. Өкінемін бар ғой, өкінемін. Өмірде бар ғой, екі нәрсеге өкінеді екен байжама. Неге? Біреу қосандыққа дауыс берген ме? Біреу саған үйленген ме? Сен әңгіме айтып жөндемедік па? Сен білесің бе, мен де өкінішім жетеді білесің ба? Не өкініш бар сенде? Әже, екі ақ өкініш айтайын саған мен. Бірінші саған тұрмысқа шыққаным өкінем, екінші қосанға дауыс бергенім өкінем. Бар, құрып, бар, құрыпсың, барсың. Е, менде свежий өкініш бар, аласыңдар ма? Не өкініш? Машина жүрмейтін болды ғой. Жүрмесе, үш адам жүрсе, бір машина жөнде алмайсыңдар мамансыр. Е, мотор жабысып қалған, чотам. Е, мотор жабысса, мен жабыстырдым ба соны? Не айқайлайсың? Айқайлаймын, не? Жай сөйлей алмаймын мен. Чотам. Е, жап аузыңды, аузыңды айырам қазір, Мансар. Қалай аузыңды айырам? Сен мен аузымды айырмай тұрып, әпшем, сен аузыңды айырсаң, түсіндің ба? Чотам. Мен ма тимеймін бір әулеттеріме мен. Не болып жатыр, чотам? Мына тетең аузыңды айырам дейтін ба? Аузың жап тана қат. Е, аузыңды айырса, айыратта чотам. Ассалаумағалейкум, жігіттер. Су бар ма, су? Су жоқ, чотам. Уау, шәріп! Қалайсыңдар ай? Ойыма сені көреміз деп ойла. Ой, мен де мынау. Қалай қамасың ба? Ей, жақсы, жақсы. Әбісі бақты. Ой, мал бағып жүрмін ба сол? Құл көрсің қама. Ей, мені қойшы, өзің қалайсың? Ей, жақсы. Ана алды бір шайшенде бір қыздың үйіне кіріп кеткен не болды? Немене дейді? Қатын отыр екен. Не дейсің, шәріп, не дейсің? Іштеңе, ей. Ей, анау. Не, чотам. Шай ішейік дейді, қойшы. Қалай амансыңдар ма өздеріңе? Әбішсің жақты? Қатыны қуып жібердім әлде. Әбішкесіне. Қатын қуды ғой сол, қатын қуып жіберді, келместей қылып жіберді ғой. Бір қатынды ұстап қалдың ба әлде, аймандай болып? А, е, сіз кішкене құмарлығың бар сізде. Әй, ол мен анам атайлы карта ойнайтын бар еді ғой мен. Құмар ойынды. Карта ойнадым, соған кірдім, жаңағы бүкілін тіге беріппін, тіге беріппін, тіге беріппін. Соны көзімді ашсам, әйелім еңгезердей болып тұр ғой. Сөйтті да ашуланды да, сен де бір күн мені тігіп жібересің деді да, жіберді, қуып жіберді. Соны жүрмін енді, мал бағып күн көру керек енді. Бүгін бірақ анау кешім сұрап қалаға барамын деп жатырмын. Әйеліңнен ба? Иә, көңілін табу керек қой енді. Қанша күн отауластығы. Қалай, ерама, жақсы ма? Сен қалаға немен барасың? Ой, машинам бар ғой.
Sen yorumda. Kaç tane işin? Mına jerim ana, tiyip tur. Mına jer qonda mına. E, onda semen jetip alayık biz. E? E, bol jürindir. Jol şerip bolat, tağ kıras. Tez çıqasın degenge? E, mına jer tiyip tur. Kiyimde osıram da şıqam. Bol akvizisiya mashinaga jür tura turamız. Kiyim osıram da şıqam dep atır qo. Jaqın jer dep tur qo. E, jaq jaq qo. Ket. Abşe, ayga paket tastamağız. Ket qo onu. Bağın çok iyi. Şüpheli ama iyi. Ağılın canında ama şişten var olup. Maşası cürp durmayacak mı yiyiz kardeş? Bilmiyorum. Kete sağlısın kafanın cevabı olacak mı? Bir iki ay bu kal dana. Mal bağı cürgen. Bizi ayın mı edek? Tasla çıkış ayında. Lan cürmeyi koydun. Üç cürgen cür. Bizim lan ağılın oturalımız mı? Ha? O şişerde mi? Haa. Caman ağış kötüsün. Haa. Kaçın dedi. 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 Kaçın Şunda karlıgaşınız koy mu? Ne bu? Kırpış işin? Aa kırpış işin bu. Onda bu şugarın istedikken kırpış işin bu durgu. Yatsız. Kakay. Kakay ket bar. Oy bile. Kanat toktaş beri. Eşer bana kandaysa o. Abalayıktı çoğu şunluyum. Ha çoğu. Şimdi ömedi o. Tuzlu su. Әліш қаласын да өзі? Қош? Ә, үйге кеп қалдық мұна жерді алып келіп жүріп жүріп. Үй бар шемізді әлі? Электрошок такмыш? Э, котом кысса ше. Ой, мазар. Айтсайын аларга. Ой, чүчүш. Э, стейк жемедик ба? Чибо. Сотту алып кетесиң, сотту алып. Э, жакындап калдык ба шарып? А, мына жер. Тип кал. Тип кал. Тип кал демей жакындап калдык. Ерин кезерип барады шарып. Э. Бир жүрсөн, жакын жүрүнсүн, аны экөө бир-бирине таңып калдым. Кеп калдык ба, шарып? Мына-мына болду. Кеп калдык. Mene de kev atkanınız, jet sigaret aydı tuğun, alı ki jetken yok kuzgu. Jana bu, uzak boğaz mekinde su abal kürgü düşün oğuz. Asa kambaysın ben de. Ağuzun kura öldü o. Mına o tuşu, tuşu de bir belen aydı. Men sizlerge amandar dedim ba? Ala vermeysin derim, men aşı su dedim, aşı su. İşimge de bola beredon. İşin abirşip kalasın da prosut. Eşi uzak ıgın aytmaysın be sen, uzak, uzak deyip, jerdin bir jerdeyip aytmaysın be. Uy ben nerede kiyim ağustarıp çıkam dedim. Осы уақытта кеп қалады деп қой, қалаға барып қалады деп қой. Е, асыла бермеші бірім, асылып болғасың ба адамға? Жалсап кеттік қой. Мына қарсай. Мына қарсаңдаршы ау. Zor
Менен бол, мынадан асамыз болду. Ой, менен деп сен тагы бир аз жүргүзүн деп турсуң го? Ой, жоога сабыр кылдыш бол, жетип калдык болду го. Мен ак оно бересиң. Ошо эле кумдап шөлдөп бир деген болот да, көңүлүмдө кетичи. Кумдар тышып кумда. Жар жак бол, сал сыздаңдар бол. Ташыланды. Жүр. Yerin kezerip ketti. Ha, şıdasaңдаршы. Оразада да бір шыдайсыңдар ғой. Оразада шыдасаң сауап беріледі тоғын. Әшен сауапсыз, әшен шөлдеп отырқ қой. Шәрп. Дәңгәлін айтты, келдік па, келмедік па? Кә, мені дейтін болсаң, мына мен бір ағырам аузымнан. Е, дәңгәлі келдік болды. Мынадан асамыз болды, шыдаңдаршы. Ә, су тауып берші, кішкентай. Ішеміз, шайды да ішеміз, суды да ішеміз, бәрін ішеміз. Шай ішеміз. Қош, қош. Су! Су емес ол. Адам қатты шөлдеген кезде су елестей бастайды деген. Баяғыдан бар ол Сахараның заңдылығы да. Киноларда су. Барасың, ұстаған кезде қолың тимей өтіп кетеді ғой. Талай кинолардан көргенмін ғой. Мен дәлдеп беремін, бірмейді. Сызымға. Елес емес екен. Елес па деп ойлаған болмын енді. Мұздай салқын су екен. Ой, бәле! Келес елес ішесің ғой, амал. Бауырыңа қалдырмайсың ба? Бауырыңа хотя бы, бауырыңа. Қатты айтты. Болды үйге кеп қалдық жүріп тұр. Болды кеп қалдық жүріп кетті. Не болды сонша тырысып бәріңе? Шөлдеп тұрмын да, просто. Баяғыда. Андай жерде жылан жатқан ғой. Ә? Барып шылайын ба деп барып ұстап қойған ғой. Жаңағы су ішіп мұздай болып тұр ма? Ә, зор болып тұр. Зор болып тұр ма? Сен ағам әңгімесін бөлгенін қойшы өстіп, не айтып отырмын? Ұстап қалдым дедің ғой. Қой. Ә? Айтып қойдым ба ұстап қойғанымды? Я айттың ғой сен, ұстап қалдым. Айттым ғой, ұстап қалдым. Жаңа ана жылан деп жылан кім ба бір? А, иә, жыланым ұстап қалдым, жыла жіберген ғой жылан деп. Жыланды. Е, кеп қалдық па сен неге? Негізі ша жігіттер таппай қалдым мен. Адас қалдық. Тауып аламын қазір, тауып аламыз. Іздеп жүріп тауып аламыз. Жақын маңайда. Қалсың ба? Ей, Мансар, тосты қой, Мансар. Мансар жатқандай Мансар жаны. Ей, шақ кел. Мансар шыныңды. Ей, қоя ғой, Мансар мен сені үлкенмін ғой. Үлкен болсаң үлкен деп сыйлап келіп отыр мен қанша километрден бері. Қанат айтсай. Ей, ешек қанат несі? Ей, Мансар мен кішкентайыңнан танимын ғой сен Мансар. Кішкентайыңнан атаңның басы танисың сен мені. Жылайсың. Нең бар еді дексің ба үлкен кісі ғой. Ей, үлкен кісі болса қанша болды сыйлап жүрген. Бұл біз бар ғой, алдап жүр. Жүр, көт майыр. Қаз бізді көміп кету керек бұндайларды, көмі керек. Баяғыда білесіңдер ме, бізді ақшаны ұрлап кетіп еді ғой, шайып деген айуан. Азынан бері ақымақ. Түбі құрдайында тұр ғой бізді. Қанат, бірдеңе тауып алды. Не ол? Берген сей бер. Сай тұрыңдар. Не ол? Білмей, қарсай. Не ол? Ерін тасып ұстап тұр. Не ол? Сандық ма? Өзім қашам. Не ол? Сандық ма? Thank you.
Yuuu.